Қарын кету үшін осы жаттығуды жасау керек пе? Жанар апай үйретіп отыр бәріне. Күніне бір минут қолды ұстап көтеру керек. Көтерген кезде омырттан созылу керек міне. Қолды айқастырмау керек. Айқастырмау керек. Осылай бір минут 60-қа дейін санап тұрсаң да, мына қарындарын түсетіп төмен қарай, жинай. Омыртқаларын созылады. Адам омыртқадан қатай. Терім шығып отыр ғой. Ой, ең анау, сұсшы. Әрбірден кейін білгеннен кейін бар ғой, вообще сұзасың. Аяғы бүтін бәрі ұрады, арқаң бәрі ұрады. Қарын түсіріп алайық, доғып қосын. Доғып қосын, е? Мүшкіп кетті. Шай өтсің өзі. Бірақ күшті ғой.